N'eus ket pell zo, hag evel an holl gouplajoù yaouank e poanien da gaout bugale, hag e poanien hein, bemdez, bemnoz, e poanien. Met ne groge ket. Neuze e oan deuet en em soñjal memestra marteze ne reomp ket mat, n'ouzon ket. A-dreuz marteze. Ha neuze e oan aet da gaout da gentañ, goulennet o doa da gentañ digant o zud penaos ho poa graet c'hwi hag zud n'o doa ket kredet displegañ ha kit da, da gaout ur medisin bennak. Hag e oan aet da welet ur medisin. Hag ar medisin en doa displeget dezho penaos ober, ba damnir ha mat neuze. Met ne groge ket, hag e poanien, hag e poanien atav. Hag e oan aet da gaout medisined all ha medisined vras ar re a ouie ar re a oar tout. Met ne groge ket. Benn ar fin ar gwaz 'noa lavaret d'e wreg, ben, deomp da welet an aotrou person, eh. An aotrou person marteze a zeuio a-benn da zistrobañ ac'hanomp, da gaout, da gaout ur poupig bennak, peogwir bremañ e oa e oan dimezet abaoe tri bloaz memestra dija. Tri bloaz ma poanien bemdez, bemnoz. Dre ra, hein, tost mil dija, quoi, hein. Hag an aotrou person 'noa lavaret dezho, ben n'eo ket diaes memestra. Kit, da, kit betek Lourdes da lakaat ur voujienn. Ah, betek Lourdes da lakaat ur voujienn. Met Lourdes oa pell, met ar gwaz 'noa lavaret d'ar c'hreg, bon ben, kement hag ober peogwir e memestra ez eus un tamm mat a-henn. Pa vimp erruet eno e vo lakaet ur pikolini, hein, ur pikol, euh, ur, ur pikol tamm koar war elum, kement hag ober. Ha setu oan aet da lakaat ur voujienn e Lourdes hag e oan deuet en-dro. E ben kit da grediñ, met ar bloavezh war-lerc'h e voe ur poupig en ti. Ya, ur paotr bihan. Hag ur bloaz war-lerc'h c'hoazh, e ben ur baotrezig. Ha bremañ oa daou. Hag ar bloavezh war-lerc'h c'hoazh, un trede. Oh, dont a re brav ganto. Ha mod-se e oa paseet an amzer. Ha goude un nebeud bloavezhioù, an aotrou person war e visiklet a oa paseet dirak an ti hag en doa gwelet oh, tri pevar bugel o redek partout. Ah, met amañ e oa en doa dalc'het soñj hag en doa gwelet ur paotrig e c'hoari 'barzh ar jardin. Ah, te, te an hini brasañ? Ya, eme ar paotrig. Ha bon, pet oc'h-c'hwi bremañ, pet bugel a zo e-barzh an ti-mañ bremañ? Oh, ni zo pemp. Oh, pa an dra zo brav. E pelec'h emañ da dad ha da vamm memestra, me garche bonjouriñ anezho. Pelec'h emañ da vamm? Oh, ma mamm zo aet d'an ospital? Ah bon, klañv eo. Ket d'ober ar c'hwerved? Oh, ma dou ha papa zo aet ganti neuze, n'eus laosket ac'hanoc'h o-unan er gêr? O-unan omp chomet er gêr, ya, met papa n'eo ket d'an ospital. Papa n'eo ket d'an ospital, met da blec'h eo da, da dad neuze? Ah ben da Lourdes, da, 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 da Laharoujien.